Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh berjumpa kembali teman-teman sekalian dalam kesempatan kali ini kita akan mereview model baju yang terbaru kali ini mungkin baju ini bisa ke baju kurta ya baju kurta mungkin untuk bawahnya kalau kurta biasanya serum tapi kali ini kita bikin terus ya. ini merupakan baju orang dewasa yang umur sekitar 40 kata ya jadi untuk bajunya simpel dengan kerah tua lapis jadi untuk lebih jelasnya mungkin penasaran langsung saja lihat oh jadi sebelumnya teman, teman sekalian untuk kali ini saya lebih memberikan referensi bukan mengajarkan ataupun menggerui hanya sebatas memberikan ya apa namanya referensi-referensi mungkin yang teman-teman sekalian bingung mencari model bagaimana jadi mungkin sel ini adalah tepat untuk dijadikan sebuah referensi yang teman-teman yang lagi pengen bikin baju ja tempahan jadi langsung saya kita lihat ini adalah baju yang yang baru masuk untuk kainnya untuk motifnya mungkin seperti gelombang-gelombang ya kalau kita lihat dekat tapi kalau kita jauh mungkin lihat ya, dari jauh mungkin seperti ya seperti pada umumnya tadi untuk warnanya nih warna abu-abu ya abu-abu seperti warna seolah anak SMA ataupun roh SMA ya jadi untuk belakangnya seperti biasa ini udah baju korta mungkin biasanya kalau korta ujungnya dia polos lah. tapi kali ini kita bikin ujung ataupun banah untuk kancingnya kita sesuaikan saja ini bagian belakang bawah lurus dan belah samping untuk belahannya ini kira-kira sekitar 3 inci setelahnya itu juga sebelahnya lagi kemudian kita lihat bagian depannya atau bawah sekalian dia nampak depan lurus dan belah sampingnya seperti yang lihat jadi yang sama maksud tadi dia di belahan ini cuma setengah ya mungkin seperti pada umumnya dia belahan sampai ke bawah ini bagian atas saja ya setengah baju lah kira-kira ini saya maksud tadi belahannya kemudian untuk kantongnya kita bikin kantong dalam ada penggantong tubuhnya. kemudian ini kerahnya ini saya masuk tadi kerah dua lapis 2 lapis kemudian kita belah pada tengahnya bukan double besar double sini ya sini kancing ini belah belah pada ujung kerah satu lagi kita bikin satu kancing kita tempel lah dan untuk tinggi kerah kerahnya sekitar 1 inci 3 mili ataupun 1 inci 2 mili lebih kurang ya mungkin untuk semua disesuaikan jadi beginilah gambarannya teman-teman sekalian untuk baju korda yang model bawah lurus ya jadi mungkin kalau teman-teman sekalian tertarik mungkin dapat bikin seperti ini ya sepertinya mungkin ada pelanggan yang sudah bikin seperti ini jadi sekelas si begitulah teman-teman soalan bagi teman-teman yang baru menemukan suara ini jangan lupa subscribe dan tekan tanda lonceng, supaya tidak tertinggal info-info terbaru Tentu dalamnya dia dua warna, kalau dalamnya agak lebih mudah sedikit tua babu ya Hah? Tidak ada motif polos Seperti kain madinah ya kalau tidak salah Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh